Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, һаумыһығыҙ, егеттәр, хәлдәрегеҙ нисек? Беҙ яңынан сираттағы осрашыуға йыйылыштык һәм барлык тамашасыларҙы ла сәләмләп, үҙебеҙҙең хәлдәрҙе лә һөйләп үтәйек инде, әйҙәгеҙ. Хәлдәрегеҙ нисек, Руслан Ишморат? Һаумы Айгөл, һаумы Руслан. Хәлдәр яҡшы, яйлап ҡына йәшәп ятабыҙ. Ҡарайбыҙ яңылыҡтарҙы. Бер өлөш менән теге физик йәшәйбеҙ, икенсе яҡтарҙа, сит илдәрҙә. Теге мәғнәүи яҡтан шул. Онлайн ҡарап барабыҙ инде ватандың яңылыҡтарын. Мәғнәүи яҡтан китапта йәшәгән кеүекбеҙ беҙ. Шулай. Руслан, төҙөп Мин, бөтөрәһең? мин 4 көн Квебекта булып килдем. Малайҙың ярыштары бар академия менән теге футбол буйынса 4 көн эсендә бер индус та күрмәнем. Бер индус та юҡ, бер эмигрант та юҡ. Әллә Гватемаланан һин расистҡа әйләнеп бараң түгел? конечно, ул этапҡа барып етәсәкһең әле, ул һин теге киләсәктә нәмә канадистар кеүек теге уларҙы яҡлай башланым. Юҡ, ысынлап та ялҡыта, мин әйттем бит инде, бына был йылдың 3 айында ғына 500 мең индус керҙе тип Канадаға. Улар төрлө хәйләләр менән керәләр. Шуға мында ялҡа баштайым. Шуға Квебеккә барғайым, улар французса һөйләшә бит. Индистар французса белмәгән, шунда бере лә юҡ шуларҙың. Бөтә ерҙә лә теге иҫке канадистар, француздар, англичандар, һәм бер төркөм Гватемаланан килеп инделәр. Уларҙың да бер Латинская Америка, Мексика тип булһам, футболкарында Гватемала тип. Бөтәһе лә тәп-тәпәш кенә, минән дә бәләкәстәр шулай. Бөтәһе лә йөҙгә бер-береш. Испанса ғына һөйләшәләр, мин әҙерәк әҙмән аңлаштым инде. Теге временный рабочий виза менән стройкаға килгәндәр. Шулай. Ладно, ул теге Һинең генә төҙөүең етмәй, тимәк, Гватемаланан эшселәр саҡырғандар икән. ай Күберәк эшләргә кәрәк, Руслан. башҡорттың етмәне. Бүлдерҙем ахыры һине. Ул теге спорт тураһында һуңғараҡ һөйләшербеҙ. Иң алда теге Айгөл, һин бер ҡыҙыҡ ҡына ебәргән статья 1 сентябрь менән бәйле. Шуны турала һөйләшеп үтәйек тә. 1 сентябрҙа Россияда бик күп ҡыҙыҡлы, беҙҙең өсөн, минең өсөн, әле егеттәр менән һөйләшеп ултырғанда ла барыбыҙ да әкиәт уҡыған кеүек уҡыйбыҙ әлеге закондарҙы, ышаныуы мөмкин түгел, ышанып булмай. Был яңы ҡағиҙәләр, экстремистик материалдар эҙләү тураһындағы закон шуларҙың береһе. VPN-да реклама итеү һәм таратыу тыйылды. Уға штраф 500 мең һум. Ярар, беҙҙә VPN юҡ, VPN-һыҙ ғына таратабыҙ. Блокланған социаль селтәрләрҙә һәм сайттарҙа реклама бастырыуҙа тыйылды. Шулай уҡ 500 000 һум. Экстремистик материалдар эҙләү тыйылды. Штраф 5000 һумға тиклем. Бая, Руслан, һин бер әйбәт фекер әйткән инең тамашасылар өсөн. Ҡабатлы әле. Нимә тураһында әле? Экстремистик материалдарҙы эҙләү, ҡарау тураһында. Беҙҙең әле теге бәйәбеҙ артмаған, беҙҙе ҡарап. Беҙ экстремист һаналабыҙ. Әле нәмәкәй, штраф 5000 генә һум, пока ҡарап ҡалығыҙ. 500 меңгә барып еткәнсе тип көлөп ҡуйҙыҡ. Пока осоп ҡарауыбыҙҙы. Шулай. Һеҙҙең дә берәр пунктына туҡталаһығыҙ киләме әлеге әкиәти закондарҙың һәм ҡағиҙәләрҙең? Мин башлап бирәйем бының турала. Сөнки минең әйтер һүҙем ҡыҫҡараҡтыр ул. Бына нисектер һеҙ ваҡыт менән нервы таба алаһығыҙ икән шуларҙы уҡып ултырырға. Тәүҙә уҡығандан һуң минең йыш ҡына, был ваҡытта ғына түгел, шундай беренсе уй килә. Был ысын микән ул, фейк микән? Бына мин уҡыйым да ышанай алмай ултырам. Бер нисә йыл элек ҡарап ултырғайным, бер егет, теге төрлө блогерҙар була бит инде, төрлө илдәрҙе төшөрәләр, егет. Шул теге Төньяҡ Корея тураһында һөйләй инде. Һәм Төньяҡ Корея тураһында беҙҙең халыҡты шул урамда туҡтатып һорай инде. Бына һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Төньяҡ Корея һәйбәтме ул? Һеҙҙең уйығыҙса, беҙҙә лә шундай теге закондар булһа, бөтәһе лә бер башлыҡты тыңлай, бөтәһе лә теге Американы дошман итеп күрә һәм башҡа. Һәм күп бабайҙар нимә ти? Дөрөҫ. Булырға тейеш, беҙҙә лә шулай. Беҙҙә булған бит инде, элек бөтәһе лә теге Сталинды яраталар, фәлән дә текән. Һәм шул ваҡыт теге был егет һорай бит инде. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Бына Кореялағамаҡ, Төньяҡ Кореялағамаҡ һеҙҙең бер генә салбар булһа, икенсе салбарҙы алыр өсөн теге заявление яҙып фәлән текән, бына һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ана шуға барып етһә,
Был бабайҙар, юҡ, улай була алмай инде ул, уға тиклем барып итмәй, фәлән дә төгән. Бына ошо ике салбар һымаҡ, ебет, беҙҙең башҡа һыймай бит инде әле. Теге хатта Русияла йәшәгән кешеләр ҙә быға ышанып бөтә алмай. Ләкин нисек һеҙ уйлайһығыҙ, ул яйлап ҡына барыбер шуға барып ете аласаҡ инде. Мына шуның һымаҡ, шо ҡарайым да берәй закондарҙы, мин теге ышанмай башты тырнап ултырам. Мәҫәлән, ҡарағыҙ, бер генә пунктты миҫал итеп китерәйем. Ул әле салбар тураһында закон керетелмәгән, ләкин бына мәҫәлән кинолар традицион төшөнсәләр. Ә уны нисек мына ҡарайҙар инде? Беҙ бит инде ғүмер буйы кино ҡарап үҫтек бит. Мына уйлап ҡарағыҙ, төрлө кинолар. Әйтәйек, Мимино. Ебет, Мимино. Унда нисек, нейме, бөтәһе лә традицион төшөнсәләрме? Теге баштан алып аҙағына тиклем грузиндарҙан көлгәндәр ҙа, уны нисек, уны күрһәтәгеҙ. Икенсе кино шулай уҡ, мәҫәлән, урыҫтарҙан көлһә, был ярамай булып килеп сығамы инде ул. Мәҫәлән, грузиндарҙы теге прикол итеп күрһәтергә була киноларҙа, ебет. Ней, мына урыҫтар шундай матур ғына күрһәтәләр бит инде шамандың клиптарында. Матур ғына урыҫтар йөрөй шунда. Улар ғына шундай менәүер, яҡты, теге фәрештә һымаҡ халыҡ, ҡалғанда бөтәһе лә ниндәйҙер Мимино һымаҡ. Бына Мимино киноһы ул нимә? Традицион төшөнсәләргә керәме? Теге ваҡытта бер миҫал китергәйнем. Бер кино бар инде. Дети чугунных боговмы? Унда башҡорттарҙы күрһәткәндәр. Әйтерһең, мына Урта Быуатта башҡорттар нисек йөрөгән, теге уҡ менән атып шунда теге урыҫтарҙы туҡмап, ебет. Мана шуның һымағыра күрһәтелгән, кинола унда 60-нсы, 70-нсы йылдар күрһәтелә. Ул кино мәҫәлән керәме ошондай? Ҡыҫҡаһы, был ниндәйҙер теге ахмаҡтар тарафынан һәм ахмаҡтар өсөн яҙылған ҡанундар. Мына шулай ғына. Шуға мин уҡымайым ул. Һеҙҙең ваҡытығыҙ бар, нервы, ә мин хәҙер һуңғы ваҡыт ысынлап, мин уларҙы ҡарап та тормайым. Мына шулай ҡыҫҡа әйтәм тип оҙон әйттем. Руслан, һинең әйтәһе фекерең булды ни, саҡ ҡына көтөп торам, мин киноға ҡағылышлы бер генә һүҙ әйтәһем килә Ишморатҡа. Хәтерләһәгеҙ, бәлки һин иғтибар итмәгәнһеңдер, мин иғтибар иттем. Хәтерләһәгеҙ, фильмдар турында һүҙ киткәсен, Яҡут фильмдары бик яҡшы төшөрөлә, бик матур төшөрөлә. Бында Лос-Анджелестағы кинофестивалдә иң яҡшы кино номинант булды, име? Шунан һуң шул уҡ фильмдағы иң яҡшы ир-ат роле. 2 Белый барсны алып ҡайтып киттеләр, аҡ барсны алып ҡайтып киттеләр. Аҡ барс түгел, снежный барстың нейен алып ҡайтып киттеләр алар, статуэткаһын. Шул егеттәр, ҡыҙҙар фильм төшөргәндәр. Яңлышмаһам, ул «Әйтә» тип атала. Ул «Әйтә» тиеп яҡуттар урыҫтарҙы атайҙар икән. Ҡараным. Ҡараныңмы? Һәм шул фильмда урыҫтар бик яҡшы итеп күрһәтелмәгән. Һәм шул фильмды тотош прокаттан төшөрөп, хәҙерге ваҡытта Россияда күрһәтеү мөмкинселеге юҡ. Менә был бер генә һорау, әгәр дә урыҫтарҙы һин башҡа төрлө иттереп күрһәтергә йыйынһаң, һинең фильмың бер ҡайҙа ла күрһәтелмәйәсәк, тимәк. Руслан? Мин особо фекер юҡ инде, мин ысын әйткәндә, электәге шундай сәйерерәк закондар теҙмәһен ебәрһәләр, переживать итеп ҡарай торғайным. Әйтәм бит инде, инсульт була яҙыр. Хәҙер көлә-көлә уҡыйым, как будто комедия ебәргәндәр кеүек. Шуға иғтибар да үтиктем итмәнем инде. Ысынлап та мына әйтәләр бит, гайканы яйҙап боралар тип, һиҙелмәҫкә тейеш яйҙап боралар. Ә бында шул тиктем күҙгә бәрелә, даже шул борғандан һуң да әҙерәк 2-3 ҡапыл күрек эшләгән кеүек инде. Шуға әйтәм, ошондай мына әлеге уны уҡып үткә лә килмәй инде. Бөтәһе лә белә ул закондар тураһында ишеткәндәрҙер инде. Белмәйем, кеше диҡҡәт итәме, юҡмы? Ләкин 5 йыл, я булмаһа 10 йыл элек шуны кешегә уҡыһаң, я ул ундай нәмә булмаҫ тип көлөрҙәр ине. Ләкин булды бит инде ысынлап та. Шуға Ишморат хәҙрәт дөрөҫ әйтә ул. Беҙҙең ысынлап та донъя Кореянан айырма ҡалманы тип әйтерлек инде. Бер-ике генә йыл эсендә унда ла барып етәсәк. Былай барҙан иһә беҙҙең барып етеүебеҙ Төньяҡ Кореяға тиҙерәк тә буласаҡ. Теге үткәнгә ҡарағанда беҙ тиҙерәк барасаҡбыҙ. Ә минең менә бер нисә әлеге закон проекттарына туҡталып китәһем килә. Инглиз теле мәктәптәрҙән сығарыласаҡ. Уҡығанһығыҙҙыр инде. Аҙнаһына 2 генә дәрес ҡаласаҡ.
Тимәк, әлеге предметты башка предмет алыштырасак, мен уйлайм, Кытай теле керәсәк дип. Ә нимә уйлайһығыҙ? Бір патриотический воспитание, шунан теге нәмәне кайтарга уйлайдар, теге военный подготовканы кайтарга уйдар бар, шунан общество знанияны алып таштайдар бит инде, уны да сокращайттылар. Әсендә онда бит теге правое государство изучаешь, разделение властей, шундай теге төрле дөрес нәмәләрде по идее өйрәнәм бит инде. Унан да теге балалар бөтенләй уны ишетмәгән өчен уны алып таштар. Шул вакытта Рәсәй тарихы дәресләрен күбәйтәләр, рус теле һәм әдәбияты. Башкорт телен алып ташланлар бит инде. Бер дәрес бармы хәзер, юкмы, уны да хәтерләмәйм. Бер дәрес менән моны һез икегез дә лингвист телде өйрәнергә буламы? Мөмкин түгел. Английса тоже ике генә даже дәрес калса аны өйрәнеп булмай. Мен төрек лицейында хәтерләйм, бик һәйбәт итеп ничек менә Түрк лицейына без 9 класска килдек, унан алда мен 4 ел инглиз телен Аскар мәктәбендә өйрәндем. Мин Түрк лицейына килгәндә английса 4 ел өйрәнеп, ошны беләм. My name is Ruslan Suleiman, I am from Askarov. Askarov is a big village. Who is on duty today? I am on duty. Ну, шулай да бездә. Теге укытучыны кәмһетеп әйтмәйм, просто теге эффективность турында әйткән генә. Түрк лицейына килдек, көненә 4 инглизчә, 2 түрк теле. Көн һайын 5 тапкыр. Бер елдан һуң булай да 2 тел беләйнек, тагы 2 телде бер 2% ятланып. То есть почти совершенство 4 телдә уже һөйләшәйнек. Шулай бит инде. Моны шулай өйрәнергә була. А булай теге 2 калдырып, берәү калдырып, бернидә бөтенләй алып ташталар да бер яктан вакыт һәйбәтрәк. Потому что ул вакытта эффективнрак үткәрергә була. Белмәйм, физкультура өстәргә, мәсәлән. Ну, нимештәйин инде. Нимештәйин. Берәмә эшләп булмай. Хәзер минеңсә иң мөһиме кешеләргә әлеге абруйлы дип әйтәйек бит. Шул мен Путинга человек в костюме дип әйтәм бит. Президент әйткәлә телде боргым да килмәй. Просто человек в костюме, шуның бәсен бөтенләй бөтөрергә кирәк. Уның менән бәйле бөтен кешеләрнең шуныга теге терәк сыккан главаларды, глава администрацияларды, артистларды, бөтен силовикларның шул тиктән нәфрәтне уларга карарга кирәк, минемчә. Улар шуны аңларга тиештәр. Улар бер кем дә түгел. Менә бер кем дә түгел. Шулардан күбрәк куркып, уларның теге үзен тыңлап, шул үзен тыңлап, берәй ишмәкәрлек алып барган кешеләргә теге путпәрәс кылды диндә карарга кирәк. Ни өчен дигәндә, менә путпәрәс ишмәт хәзер белә. Аллаһ Тәгаләнән зуррак беренә роль бирһәң, я буны шул я булмаһа вакытыңды бүлһәң, шул путпәрәс дип ханала. Ул кешенең башында илаһ. Шуңа күрә менә күп нәмәләр бездә әле яңлыш. Шуңа күрә кешеләр шундай нәмәләрне алып ташларга тиеш. Улар авторитет түгел, уларның бөтенләй абруйлары юк. Улар без өчен бер кем дә түгел. Улар безгә бер нимәле әмир бергә тиеш түгел, без аларны тыңларга да тиеш түгел. Улар бер кем дә түгел. Ничтожество. Шуңа халык шуны аңларга тиеш. Күбрәк халык аңлаһа, яйдап теге нәфрәт уянып, иң кәмендә теге бәддуа кылып, уларга кырын карап, шул нәфрәтте туйгызып яшәһәк, вакыты килеп җиткәч, әлбәттә бу мәсьәләләр икенче төрлерәк сизеләсәк, ләкин шуны менән хәтта башлаһак, бәлки әлеге шартлар эчендә әйтәм инде Россиядә булган. Әзмәт тизрәк үзгәрер дип уйлыйм. Менә минең тагын бер Инглиз әйтеңләй. теле тураһында. Ни? Был дөресен әйткәндә бик куркыныч галәмәт ул. Мана хатта Советтар Союзы дип без еш әйтәбез бит инде, теге сагыштырабыз Корея менән. Ләкин исләгез, Советтар Союзында үз тел өйрәнелә торган иде мәктәпләрдә. Күбрәк инглизчә, икенче урында немецчә, өченче урында французча. Белһәм бит. Хатта Советтар Союзы аңлай торгайны, ул мана Европаһыз һәм сит телләрне белмәенсә, улар берничек тә яшәй алмай. Бернинди дәүләт мана әлеге вакытта бит инглиз теленнән тыш хатта һөйләшә алмай. Әгәр мәктәп мана дәресләрен алһак, миңа иң кирәкле булып сыкты ул нәкъ инглиз теле, дөресен әйткәндә. Теге минең осракта инде сит илдә кайда гына йөрергә туры килмәне бит инде. Мана инглиз телен белмәгән кеше хәзер сыгып киттеме Русиянан, ул телһез кеше. Evet. Күбрәк Төркиягә йөриләр әлбәттә, ләкин төрксә лә өйрәнмәйләр бит инде бездә. Шул. Балар, мына ошо әлеге көндәге урыс дәүләте, улар хатта Совет
Советтар Союзынан да арттырып ебәрергә булдылар. Был бик куркыныч ишара, галәмәт. Тимәк, улар бүген мана инглиз телен укытмай, иртәгә кем инглиз телен мәсәлән өйрәтә, тимәк, улар ниндидер шик астында тора-бара тыясактар бит инде. Аҙаҡ бөтөнләй теге кешеләрҙе сығармаясаҡтар ул. Әлеге ваҡытта ла ҡайһы бер теге шундай миҫалдар бар ул. Ҡайҙалыр теге ғалимдар конференцияға барып ҡайталар, Ҡытайғамы шунда уларға эш асалар. Шпионлыҡ тип. Күрҙегеҙме? Был нигә элекке 37-нче йылға ҡайтабыҙ. Теге в пользу в пользу японской разведки, в пользу британской разведки тип күпме кешеләрҙе атҡандар бит инде. Былар инглиз теле уҡытыусыларын ата башлаясаҡтармы инде, бына шуның мәғәр. Ҡыҫҡаһы, маразмға тәгәрәй. Тағы бер ҙә әйтәм, мин ҡарамайым ул яңылыҡтарҙы әлеге ваҡытта. Бында минең талаһым килә бер нисә пунктына. Мәҫәлән, һәр яңы смартфонды һатып алған саҡта уның эсендә Рустор һәм Макс мессенджеры мотлаҡ ҡуйылырға тейеш. Был беҙҙең уҙған аҙнала һөйләшкән теге ниндәй ГУЛАГ тип һөйләштек беҙ аны? Цифровой ГУЛАГ, име? Этәргес, был инде законлы рәүештә шуңа этәргес. Һәм минең иң эсемде бошорғаны, теге асыуымды китергәне, ул балаларҙың репродуктив һаулығын тикшереү 6 йәштән башланасаҡ. Элек мәктәп комиссияларында 14 йәштән ҡарайҙар ине тиелгән. Менә был нәмәгә барабыҙ беҙ? Ҡая барабыҙ ул? Уны нисек ҡарайҙар ул? Спермограмма алалармы мәктәптә? Мин аңламайым бөтөнләй әсен әйткәндә. Көлкө инде, уҡыу көлкө теге. Һәм ул аңарсыз ҡабул ителгән, хәтерләһәгеҙ, егеттәр, мәктәп балалары бала тапты ниһә, уларға теге бер тапҡыр түләнелә торған 150 мең һуммы инде ул, шуның хәтле күпмәдер түләнелә. Менә ул теге поощрение тийләр бит инде, балаларҙы уҡымайынса йәш кенә килеш бала таптырыу. Минең башыма һыймай менә шул әйберҙәр. Үткән аҙна яңылыҡтарҙа үтте ул. Орловский һәм Владимирский областарҙа уже түләй башлағандар, хатта ҡыҙҙарҙың һанын әйткәндәр. Береһендә 8, береһе 10. Законда ул педофилия булып үтә бит инде, ысын әйткәндә. Шул ваҡытта Үҙең тартып алдың. Мин әйтмәгән инем. Юҡ, ысынлап та шулай. Законға ҡараһаң, 18 йәшкә хәтлем ауырға ҡалһаң, һине теге язалап төрмәгә ултыртырға тейештәр. Хәҙер шул закон да бер яҡтан бар, бер яҡтан поощрение там девочек, которые родили там в школьном возрасте. Ну, бына маразм уже бөтә яҡтан да сығып килә. Һәм нишләптер ошо әйберҙәр барған ваҡытта ауыҙҙарынан төшмәй ул һүҙ, традицион ҡиммәттәр менән ниндәйҙер. Улар нимә траҡта икән һуң? Ул нисек бәйләнә ала икән бер-береһенә? Канадистар менән күп эшләйем бит инде. Ҡыҙыҡ хәлдәр була. Һеҙҙең путь шундай молодец ти. Шундай, мин не этеп. Ул ЛГБТлар менән борется. Мин уже ятып көлгө килә башта. Һеҙ Рәсәйҙә йәшәмәгәнегеҙ, һеҙ анда теге мында еңелерәк бит. Мин күпме теге диктатураһында Канадала һөйләһәм дә, ләкин икенсе яҡтан улар йәшәгәне юҡ. Шул теге РТ-ны ҡарайҙар икән алар. Шунда анда һеҙҙең традиционные ценности, христианство, белый, там, мигранттарҙы ярат. Әлләмәләр шуларҙы ҡарайҙар да, булар прям һоҡланып тороп шуны миңә һөйләйҙәр. Мин әҙерәк теге шул менә беҙ һөйләшкән закондар тураһында һөйләм, нисек йәшәгәнде, ни өсөн Рәсәйҙән күсеп киткәндәр. Ысынлап та шулай, ысынлап та. Хатта YouTube каналдары бар, ҡайбер канадис австралистарҙың. Улар күсеп киткәндәр Рәсәйгә, күргәнегеҙ бәлки барҙыр. Төрлө фермерский хужалыҡтар асып, уларға теге бу яҡтан властар һәйбәт ҡарай бит, уға реклама кәрәк. Эргәләрендә өрлө йөрөйҙәр, ер бушлай бирәләр, тракторҙар бирәләр. Тегеләр һаман теге сдаваться итмәй, күп нәмәне аңлай башлағандар уже, аңлашыла инде YouTube-тан. Ләкин теге кире китепмәй бит, оят була. Уға тырышып, маташып тегендә яңы диктатура аҫтында йәшәп яталар. Көлкө хәл инде, ысын әйткәндә. Ватандашлыҡ тигәндә мин нисәмә көн хәҙер иғтибар итәмен. ВКонтактеға барып керҙенеһәң, беренсе пост сыға да, икенсеһе «Получите гражданство Российской Федерации» тигән реклама. Һәр ваҡыт бер үк хәл, һәр ваҡыт.
Миңә нишләп булар теге таргетированно шул рекламаны бирәләрдер, мин аңламайм, мин аларның таргеты түгел бит инде барыбер дә. Кеше етмәй Рәсәйдә. Мына без БП-гә гражданство алырга бардык консульствога. Кайтыр кирәк бит инде шуны әсәйләргә күрәтер кирәк. Эргәбездә өрле бүриләр шундай моны ярдәм итәргә. Уларга теге өстән бер әмер килгәндер ул. Кем Рәсәй теге гражданство теге статистика бар итенде. Теге өстән нәмә төшерәләр. Нимә тиләр әле? Менттарга төшерәләр бит әле ел һайын. Ошундай күп теге енәятте асырга дигәндәй. Шулай бит. Буларга мәсәлән, Оттавага консульстволар быел бер ел эчендә 100 кешене бар теге ватандашлыкта таратырга дип. Шуга рәхмәт. Аптырап киттем, буларның теге нәмәкәй сервис канадский сервис Онтарионан күпкә һәйбәтрәк. Тегеләр оҙаҡ көттөрәләр, хаттар юғала, юҡ, булар бер көндә бөтә нәмәне эшләп бирәләр. Шуға яңылыш аңламағыҙ, әҙерәк теге һоҡланып киттем ҡайберҙә теге буларҙың сервистары менән. Шулай инде башка һоҡланыр әйбер булмағастын. Хотя бы шулай. Тагын Консул үҙе төшөп, миңә вис аңлатып, матур итеп, уф Аллам. Яҙып, биреп. тагын ике генә пунктка туҡталам да, Ярай. хәҙер зажигалка һәм газ баллондарын паспорт менән генә һатып алырға мөмкин буласаҡ. Ҡыҙыҡ закон. Уныһына мин шуныһын уҡығас айттым бит инде, был фейк. Ул яҙылғандың ярты дөрөҫ, ул мин аңлайым, ләкин был нисек мин аңламайым, ул фейктер инде, ул кемдер өҫтәп ҡуйған фейк итеп. Нисек мына баллон зажигалканы өҫтәгәндәрҙер ул. Гимлер нәмә тигән әле ул теге чем уйҙырма тип әйтәйем инде ул ышанмаҫлыҡ мөмкин тиклем кеше ышанмаҫлыҡ булған һайын әлеге яңылыҡты теге халыҡ ҡабул итә бит инде барыбер ҙә. Ана шул бер нисә дөрөҫ хәбәрҙе тығаһың, шунан һуң тагын бер нисәне фальшивый алдау хәбәрен тығаһың һәм ул бик еңел генә үтеп китә. Һәм менә мин тагын бер пунктна, мин был пунктҡа ышанам. Рәсәйҙә хәҙер юғары белемһеҙ урта медицина персоналы ла дауалай аласаҡ. Демәк, врачтар етмәй. Уҡыған врачтар, тимәк, эшләргә теләмәй. Уныһы дөрөҫ, Быныһына быныһына ышанам, сөнки, ғәфү ит, Айгүл, бүлдем бит. Бының турала күрһәтелгән бит ул. Беҙ кинолар тураһында йыш әйтәбеҙ бит. Бумер икенсе өлөшө. Руслан беләлер ул. Теге бер егетте сәсәләр ҙә шул кинола инде. Ҡайҙалыр ауылға барып, унда ниндәйҙер ҡарсыҡ, теге сихырсы тиһәк тә була инде, уны аяғына барып. Бына беҙ уйлап сығарған нәмә түгел, был ысынлап та шулай. Бына беҙ беләбеҙ, бала саҡтан әйтәйек берәй нимәне әле ул башын урынына ҡуйҙырырға унда таҫтамал менән тартҡылап ебет. Йә, мәҫәлән, бала баҫа алмай икән, теге аяҡтары нисек. Әбейҙәргә апаралар бит инде, шунан инурез буһала теге әбейҙәргә апаралар. Был нисек инде, был элек-электән эшләп килә шулай Русия. Хәҙер шуны нигә генә сығаралар теге рәсми кимәлгә. Шуға нәмә. Электән булды ул нәмә. Ул лекарҙар тураһында һүҙ барамы, әллә медсестралар тураһында һүҙ барамы? Аңлап бөтмәнем. Был ҡарар ул медицина хеҙмәткәрҙәре тураһында. Әммә хәҙер инде Ишморат күсеп китте, йәшәйеш ауырлашҡан һайын ниндәйҙер колдундар, теге сихырсылар, әбейҙәр, имсе-томсолар, шул Кашпировский, шул Чумак килеп сыҡты бит инде. Онотолған бит инде улар. Мин уларҙы ҡасандыр бер 10 йыл элек микән гуглить итеп ҡараған инем. Был кешеләр иҫән микән? Иҫемә төштө. 90-нчы йылдарҙа кеше аҡылын юғалтып шуны ҡараны бит инде. Мен әйтәм, былар иҫән микән дип ҡараһам, иҫәндәр, теге бер ҡаяҙыр йәшәп яталар. Шунан упс, килеп сыҡтылар икеһе лә тағын телевизорҙа. Йәшәйеш ауырланған, шуның кеүек кәрт һалыусылар ниндәйҙер, хатта исемдәрен дә белмәйем, теге Тора түгел бит инде ул, Торамы ул, нинди кәрт һалалар бит. Шуның ише әллә нәмәләр, теге кеше балаларын юғалтҡан, һуғышта балаларын юғалтҡан инәй атайҙар шулай уҡ шуларға бара бит инде, мөрәжәғәт итә. Был көтөлгән хәл, был көтөлмәгән хәл түгел инде.
Яхшы, ярар, законды ташлайык. Ул закондар күп булыр әле беҙгә тагын һөйләшергә. Руслан, әйдә һинең темаңа тукталайык. Спортсы, егет ҡыҙҙар, спорттың хәле, һин вәғәҙә иткәнең. Мин тәҡдим иткән үткәндә әҙерәк теге Башҡортостанда әлеге спорт физкультураның хәле тураһында әҙ һөйләшеп үтәйек дип сағыштырып үтергә була. Шул уҡ Совет заманындағы әлеге ваҡытта физкультура спорт ни тиклем килешкән перспектива тураһында әҙерәк һөйләшергә була. Башҡортостанда, Рәсәйҙә хәлдәр булай барһа, беҙҙең спорт менән физкультура ҡайһы кимәлгә барып менер икәне бит, йә булмаһа төшөр ине. Шулайыраҡ. Мин хәтерләйем, Асҡар теге иң алда Ускар тигән бәләкәй генә ауылда йәшәнек, шунан хәлгә үсеп киттек, хәлгә ҙурыраҡ, шунан Асҡарға күстек. Атайҙың артынан йөрөп, шунан Асҡарға килгәндә нәмәләр, бәләкәй саҡта хәтерләйем, кружоктар күп була торған. Легкая атлетика бармы? Бик еңел атлетика, бик һәйбәт киңәлде. Беҙҙең стадион эргәлә генә, 200 метр шуға мин теге футбол уйнап үҫкән кеше, төрлө нәмәкәдә ярыштарға бик күп йөрөй торғандарны. Лыжный саңғы буйынса хәтерләйем, мин үҙем 1-2 йыл йөрөнөм, минең ағай 3-4 туған, онда йөрөтә торған, базалары бик шәп була торған, шул саңғылар тарата торғандарны, йыш ҡына төрлө ярыштар үтә торған, мин үҙем хәтерләйем, ҡатнашып шул районда 4-нсе була торған. Мәктәптә кросстар бик йыш үткәрелә ине. Бына бөтә мәктәп ярыша, әлбиттә, һәм башҡалары. Бокстан беҙҙең егеттәр, Магнитогорск егеттәр барып, йыш ҡына туҡмай торғандарны, Булат Шавкатович тигән бер бик шәп боксер була торған, шул өйрәтә торғаны. Ана әле ҡарап ҡаram да, хәҙер мына әлеге ваҡытта ул тиктем кружоктар ысынлап та юҡ. Совет дәүерендә аҡса булмаһа ла, хәҙер дә ҡыйын бәләкәсен әйткәндә. Ләкин шул уҡ мәсьәләләргә нәмәкәй күберәк бүленгән иғтибар. Шунан әлеге ваҡытҡа килеп еткәндә, ысынлап та хәлдәр әҙерәк хөртәйеп бара бит. Шул уҡ мәҫәлән футболға килгәндә Өфө, теге Хамитов килгәс, футболға нәмәне иғтибарҙы күберәк бүлә баштаған. Хоккей былай да беҙҙә үҫешкән Өфөлә, Башҡортостанда. Ләкин теге ул үҙенең әҙерәк, мин дә беҙҙең Башҡортостанға әҙерәк өҫтәмә бер нәмә эшләйем тип, футбол теге Өфө футбол клубын күтәрә башланды. Высший дивизионға ла улар сыҡтылар, хатта теге крепкий середнячок һанала торған. Нәмәләрҙе, статистиканы ҡарап барһағыҙ, Уфа клубы нәмәкәй хөртөрәк командалар насар уйнай ине, ләкин мәҫәлән шул уҡ ЦСКА, Локомотив, Динамоларҙы йә теге ничья, йә булмай еңә торған. Бөтә теге ҙур клубтар Рәсәйҙең шул 10 йыл элек хатта беҙҙең Уфалағы Уфа клубынан ҡурҡа торғандарны. Шунан ҡайһы бер бик һәйбәт нәмәләрҙе, футбол уйнаусыларҙы английский клубтарда алдылар. Шул Зинченко беҙҙә уйнай торғаны, шунан Манчестер Ситиға китте. Хәҙер Манчестер Ситинан Арсеналға китте. Уны әллә ҡайҙан теге Уфаның теге скауттары Украинанан табып беҙгә алып килеп, беҙҙә үҫеп китеп, шунан уны күреп ҡалдылар, 2 миллион еврогамы шунан күсеп китте бит. Хәҙер яҡ ҡараһаң, мына Хабиров ваҡытында килеп еткәс, Өфө 1-нсе дивизиондан төшөп ҡалды. Хәҙер йә 1-нсе, йә 2-нсе дивизионда ғына уйнай. Бәҫе ныҡ төштө, шул әйткәндә футболға килгәндә. Хоккей уйынсы ла шулай бит инде. Мәҫәлән, беҙҙекеләр нисегәнәк теге уйнайҙар. Реал Мадрид кеүек, үҙҙәренең теге академиялары бик шәп түгел, теге тирәктән иң теге һәйбәт хоккейстларҙы һатып алалар да, араларында бер башҡорт та татар да юҡ бит инде. Ыслап та шулай, бер йә булмаһа 2 фамилия ғына килеп сыға. Үҙебеҙҙең теге воспитанниктарҙы үткәрмәйҙәр. Шул тип-тиҙ генә һатып алып, шунан уларҙы скандал менән ҡыуып, мына яңыраҡ ҡына бер хәбәр үткән, Лива тигән бер канадец бар, былтыр ныҡ һәйбәт күрһәтте Салауат Юлаевта үҙенә. Теге аҡыллы уйнай инде, пастарҙы ла һәйбәт бирә, бик күп теге мәрәй алды. Ләкин мына бер ҙур скандал эшләп, теге күберәк аҡса һораған микән, былтыр бик һәйбәт уйнағас, бик оят хәлгә ҡалып, Салауат Юлаев уны менән юлдарын айырҙы инде. Шунан үҙегеҙ дә ишеткәнһегеҙҙер, былтыр күп бының турала әйтеп үтелде. Ваҡытында нәмә аҡсаны түләмәйҙәр тип. 2, 3, 4 айға һуңыраҡ түләйҙәр. Хоккейсылар көтөп йөрөп, теге насарыраҡ уйнай башлайҙар икән. Хатта мин ишеткәнем бар, теге Салауат Юлаев плей-оффка барып тәгел төшөп ҡала тип. Ҡайһы берҙә специально насар уйнайҙар тип тә ишеттем. Хоккейсылар теге аҡса түләмәгәстәр. Уны һиҙеү ҡыйын бит инде, ләкин мәҫәлән, бер бәләкәй генә хата эшләй ҙә гол был яҡҡа керә бит. Шунан аҡса түләмәгәстәр шулай тиҙ генә еңелеп таралып китәләр. Патриотизм тигән нәмә бөтөнләй юҡ. Әлбиттә, булар өҫтөндә
нык итеп эшләргә кирәк. Мәсәлән, шул ук Татарстанда алганда хәзер унда ла хәлләр насар якка үзгәрде, ләкин мәсәлән 15 ел элек улар тик мусулман фамилиялары менән генә нәмәләрне хоккейчы һәм футболчыларны туплай башлаганнар. Хәтта минең классташым бер малай бар, уның малае бик һәйбәт хоккей уйный иде. Фамилияһы безнең инде Усманов. Сразу сакыртып алдылар дигәндә. Акбарскамы, Рубингамы фәлән туган иде. Тар фамилия татарлар белән бер бит. Шуңа үзләренеке китеп күрһәтер өчен безнең теге Башкортстаннан күп спортчыларды йып, үзләренең академияда улар укыттылар. Ишетәме? Кайбердә югалалар. Бераз югалып торасың, ие. Шул мәсьәләләрне мәсәлән күтәрергә кирәк. Перспективага караганда, әгәр теге ел һайын бу Хабиров килү менән бюджеттың хәлен үдегез беләһегез, әлеге вакытта теге килем бюджеттың 2 тапкырга көтелгәндән әзрәк, спортка бөтенләй акча юк, һәр теге 1 сумдан 40 тиен хугышка китә бит инде. Республика бөтенләй бурычка батты. Шуңа спорт физкультураның теге үсеше турында минеңчә бөтенләй үз алып бару монда мөмкин дә түгел. Түк хөртәрәк буласак, тагыла насаррак буласак, теге нәмәкәй инвентарь булмаясак, базалар әзерләсәк, мәктәптәр төзелмәй бит монда. 1 сентябрьгә 12,020 мәктәп быел ачылырга тиешне, акча булмагас уларда бөтер алмагас унда спорт залдар да булмаясак байтында. Һәм башка. Шул вакытта Гафуте күп һөйләйм теге, мин үзем теге тәкъдим иткәч, борчылып йөрим бит инде. Малай минем тем более футболга йөри фәлән туган шуга монда Канадада күреп барам, ничек үтешкән, хатта бер видео язганым монда, монан күрәтермен. Нәмәкәй. Шул ук менә үҙаллы безнең республикалар бар бит әле. Урта Азиялыгы тип Казакстан, Кыргызстан, Үзбекстан. Уларның шуң тиктән алга теге спорт буенча китеп караганына хокланып, теге бер яктан теге нәтиҗәләре көнләшәһең, һәйбәт яктан, икенче яктан хокланып карап утыра. Мәсәлән, Үзбекстан командасы быел отборочный турда Саудовская Аравияны еңеп, икенче ел мына Канада, Америка, Мексикала буласак, дөнья чемпионатына үттеләр. Сборная Үзбекстана чемпионат мира по футболга үттеләр. Бик шәп команда. Уларның базалары бик һәйбәт футбол буенча, әле хәтерләйгезме, Советтар дәвамында Пахтагор дигән командалар бар торганны. Хатта бөтенләй бер 1977 елда аларның самолетлары кулап, бөтен командалары үлгәнне. Улар Динамо Киев иң һәйбәт команда иде, шул нәмәле Кимәлдә уйнаган үзбек клублары бар Пахтагор дигән. Шул аларның базалары һәйбәт, үзләренең теге нәмәләр яшьләрен үстереп, ас бит инде улар еще, ас теге безнең Европалык кебек теге тукта түгелдер. Шуңа үзләрен күрһәтер өчен нык тырышалар. Менә улар үтте бит инде. Шуңа менә әле ишеткәнегез үткән адына бөтен теге хәбәрләрдә лә үтте. Казакстандан Кайрат дигән бер команда бар, народный команда дип әйтәләр. Үзләренең казактардан шуның 16 яшьлек яшь кенә бер егет бар, исемен онытып торам. Челси сатып алды. Челси 4,5 миллион евро биреп, безнең дип әйтәм, казак егетен Англиягә алып киттеләр. Шуннан Кыргызстанда тоже якындан гына карап барам. Дөньяла 4 Барселона иң һәйбәт клубтарның бере бит инде ишеткәнегез бар. Уларның 4 рәсми академия бар, сертифицированный, сертификат бирелгән. Бере Нью-Йоркта, бере Аризонала, бере Токиода, бере Кыргызстанда. Шу тиктә матур база, мин аларның видеоны карап, хопланып аптырау тордым. Үзләренең шу база скрытый, шуның эргәһендә асык футбольный полялары бар. Үзләренең мәктәпләре бар. Мәктәпләрендә специаль матур столовыйлар бирүтте, балалар даштылар. То есть Кыргызстан буйлап иң теге һәйбәт футбол уйнаган егетләрне йыялар да, акча түләп тә укытырга булмаган, ләкин хәләтең нык һәйбәт булһа, теге трайаут диләр бит әле. Шуларды үтһәң, улар үзләре түләп укыталар, һәм мәктәптә укыталар, һәм спорт ягыннан у яктан да нык үсешәләр инде. Хатта улар да әйттеләр, менә әле генә бер уенчыгыды 4 миллион еврога тоже, теге анау казак клуб хаты вердик ди. Нык улар алга карап эшләйләр, теге әлеге вакытта акча эшләй алмай бит, нәрсәне әйткәндә, чөнки академиялар дур яңа гына ачылган, ләкин 2030 елга теге уже окупаемостька сыгарга уйлай бит дип әйтәләр. Шуннан менә күрәгез бит инде, теге улар үзаллы булгач, үз политика алып баралар, үз сәясәт теге спорт буенча, физкультура буенча алып баралар. Кыргызстанга каршы без теге Россия менән җитәкләшеп барып, ел һайын безнең шарттарыбыз хөртәйеп бара, санкциялар астында безне бер кайда алып йөрмәйдәр. Шуңа теге сборная Россияга безнең теге спортчыларды алмайдар бит, уларның үзләренең дә тегендә балалары, кызлары, теге малайлары туп-тулы. Анда ул отдельный бер мафия бит. Шуннан
бүтүнләй даже Россияга кайтмаша алмай бит бер кайда. Катнашкан жердә лә үзеңдең теге байрагыңды тотып, гимныңды йырлап та бер нәмә эшләп булмай. Я булмаса теге ак флаг менән сыйлар, я булмаса олимпийский флаг менән. То есть сегәндәр күп, менә үткәндә без әйттек бит әле. Или вакытаны гимны булмаган сегәндәр күп бирдем. Әсер шулай, көлке бер яктан ысынап та шулай. Шуңа минеңчә, теге спорт физкультура буенча без Россия менән бергә барһак, бер нинди киләчәк юк. Булай да юк инде. Хөртәйеп алар, хөртәйеп алар. Шуңа күрә моны тагы бер плюс без боендырыклык казанырга тиешбез. Казанһак безнең потенциал бик зур, ысынлап та безнең потенциал. Шул ук теге хоккейный школа бит, Уфимская теге 1900 Салават Юлаев төзелгән 67 еллардан алып бик һәйбәт тренерлар бар. Футбол буенча бар итендәге, ат ярышлары буенча бар, атлетика буенча бар. Минем классташ мулай отырганы, ысын әйткәндә. Әйтеп үтәйем дә Аскардан. Мәрхүм булып калды инде бер 10 ел элек. Гариев Равил 16 яшында 100 һәм 200 метрга Башкортстан беренчелек ала торган. Йөгерүдә яман шәп мала. Мин спорт лагерында 2 ел булганым бар. Аны мен ярыша торган. Ярышы булмай инде ул теге аттымак сыгала китә. Шу тиклем шәп йөгерә торган. Һәрбәт тренерга эләкһә, ул сборная Россиягә эләгер. Хатта может теге олимпиадаларга теге, дөнья чемпионаттарына, Европа чемпионатына йөрү. Шундай һәләтле безнең балалар туп-тулы. Уларны хайлар кирәк, улар өчен специаль теге программа эшләр кирәк. Нәмәкәй баскыч буенча апарып yetkirib профессиональ спортчы эшләргә улайны, гомумән. Һәм башка. Әлбәттә бу сәясәт менән бәйле инде. Дәүләттең шуга, мәсәлән, Ишмулат хәзрәт шу башкорт спорт һәм физкультураны сәясәткә ничек бәйле булган әдрәк өстәүтә, үзеннән дә күп һөйләрем дип гафу итегез. Булай, Русланның һөйләгәннәренә Тагы юкмәт кирәк булган бу һөйләшү. белгес сымак һөйләй. Әйтенде. Бу нәмә турында белгәс, минең дә уйлар күп ул. Чөнки төрле спортчылар менән таныш булдым, ибет. Үзем дә йөри торгайным теге төрле спорт залларга. Беренчедән мына спортка нинди акча һаланы, шуның турала. Мана минең белүемсә, Россиялағы һәрбер тренердің бір баш ауруы бар, ибет. Ул ярыш үткәрү. Ана шул ярыш үткәргәндә карап карагыз, акча кайдан килә икән? Төрле теге саудагәрләрдән теге хорайлар бит инде кубоктар һатып алыр кирәк. Шан теге малайларды нәйтерсен, тренировать иттерсен. Нәйләр юк шунда, грушалар, персаткалары юк. Кыскаһы ошолай, тренердің баш ауруы, ул акча юк, дөресен әйткәндә. Һәрбер спортзал үзе нисектер айырым яшәп ята. Ниндидер ярыштарга ебәргәндә лә унда машина эзләйләр, кеше эзләйләр, бензинга акча эзләйләр. Бу шулай була торгайны, мана берничә ел элек. Әлеге вакытта нимә барган, миңа хатта уйлау ла куркыныч. Башкортстанда бит мана нәк башкорт татар фамилиялары менән һәйбәт спортчылар бар. Улар кайда? Не бит инде, кемен кай якка алып китәләр бит инде. Кемендер Мәскәүгә, кемендер тагыла кайдалар. Улар мана дөнья кимәлендә безне күрһәтә алыр инде. Ул спорт ысынлап та сәясәт менән бәйле. Сәясәт тулыһынча дәүләт менән. Әгәр дәүләттең эшләре хөрт икән, дәүләттең әлеге вакытта максаттары икенче, әлбәттә спортка биндай да акча килмәячәк. Нәк Башкортстандагы спортты алганда, әлбәттә, хәл бик куркыныч. Белмәйм, мана көрәш өчен дворец төзенеләр, кайда һөзүмтәләр. Мана нисә спортчы, әлеге вакытта нинди эшләр бара. Һәрбер спортчының бит, иң зур максаты, мана иң зур максаты, әгәр карагыз, ул олимпик уеннарга эләгү. Калганнар ул барыбер, теге клуб араһында адак теге ниндидер, мәсәлән, Поволжье кимәлендә, адак Русия кимәлендә, ибет. Артабан олимпик. Мына шул иң зур максат. Әгәр был максатка каршы хәзер төрле эшләр эшләнә икән, инглизчә һөйләшмәгез, сит илгә сыкмагыз, уйламагыз, белмәйм да. Икенче тагы ниндидер сикләүләр. Әлбәттә, спорттың хәле бик мөшкүл буласак. Һәм үзем ваклап мана шуны әйтергә кирәк. Спорттың кешеләргә тәэсире ул нык көчле инструмент. Мана нисектер халык ул шулай өйрәнгән. Улар әйтәйек ниндидер монда белгесте,
ғалимды, бірай физикті, химикті улар батыр итеп кабул итмей бит инде. Кешенең башында imagination деген инде белә юк ундай нәмә. Улар батыр итеп кабул итә шул спортчыларды, кем монда бокс менән, көрәш менән шөгыльләнгән. Бит был спорт аша халыкты нык-нык тәрбияләп була. Мин үзем дә беләм, моны спорт залларга күпме киләләр. Яшь үсмерләр, монда кемнең гаиләһендә берәй теге проблемалар бит инде, атаһы исәме шунда, мәктәптә эшләре бармай. Ошо спорт аша кешеләр үзен табалар бит инде. Хәзерге заманда белмәйм, мин ышанмайм. Бер ролик карап утыргайным. Хәзер әйтәм, бер шундый боксер бар бит. Кореец йөзле. Дзю түгел, икенчесе тагы бер. Бивол. Кем? Бивол, Дмитрий Бивол. Урыс, кыска уның урыс исеме. Шунан Дмитрий Бивол. Интервью алалар инде. Әнәй кайда һез моны теге тренировка үттегез, бала сактагы спорт залыгызды күрһәтегез әле дип. Был теге машина менән барала. Мына шунда мин башланым тинде. Теге карга баткан унда тәдәрәләр ярылып беткән бер спорт залды күрһәтә бит инде. Мына хәл ул ысынлап та шундый ул. Әлеге вакытта теге спорт залдар каралмай, спорт залдар ябыла. Ниндидер теге айрым милләтләрнең спортта нитиклем теге булганы, ул айрымный мәсьәлә, куркыныс. Мына казактар, үзбәктәр һәр күрһәтәләр бит инде үзенең флагтары менән сыгып төрле бокс егетләре сыга. Мына безнең батырлар фәлән тикән. Әнә бездә батырлар юкмы? Бездә лә бар. Әгәр ни буһа, инвестиция буһа бит. Берәй көчле генә авыл 16 яшьлек егетте сыгар була ул нигә? Дөнья кимәленә, ләкин Руслан дөрес әйтә. Бында айрым дәүләт кирәк. Түгел мана шундый колония, кайдалар һәпер алалар да мужиктарны җибәрәләр хугышка. Унда yerдә әлбиттә спорт та булмаячак, белем дә булмаячак, бер нәмә дә булмаячак. Шундый уйлар. Теге Айгөл бармы өстәрлек синең? Мин әйтәһе фикерине ул менә Ишмурат әйтеп куйды, рәхмәт яугыры. Ысынлап та шулай, ул һугыш барган ердә, приоритеттар икенче булган ердә балаларны спортта тәрбияләү яки акыллы итеп тәрбияләү мөһим түгел була бит инде. Балаларны һугышсы итеп тәрбияләү мөһимрәк. Менә шуныһы бигрәк тә күңелде кыра. Рәхим итеп. Мин теге малай әзрәк шөгыльләнгәс футбол менән шуның менән бөтереп куям дигән бул мәсьәләне. 4 көн әле Көбәктә булдык. Байга һөйләй баштаным теге нацизм турында әйтте. Үзем теге мигрантларга. Ләкин мин башка нәмә күзгә нык сагылды. Гранби турнамент дигән бер турнаментка бардык. 56 академия келди. Квебек теге провинцияһынан бөтәһеле и Онтарионың бездән бер генә команда бар диде. Онтарионың Али йөргән команда. 2 команда төзүләр, шунда бардылар. Нык абруйлы бер нәмә ярыш. Нимә аптыратты? Мин уйлайм, ул 56 команда минимум 3-шәр уен бер-бер, то есть 150 уен бар. Ул Гранби караһам бер Аскарын яртыһындай гына бер авыл, унан да бәләкәсрәк. Ничек улар үткәрде һәм оказывается теге бүтән уеннарны эргәләге авылларга тараткандар. И без 2 авылга барып уйнанык. Авылга барып керәм, авыл менә, ысынлап та авыл менә. Исә йөҙөй бармы, юкмы? Юлдар менә мин үзем аптыраным, баякта юлдар насаррак. Квебек теге улар әдрәк националист бит инде, улар баяктылай яратмайдар, evet. Монреалдын аръягына үтсәң, тип-тигез юлдар Квебек ягына теге менә Өфө менән Стәрлетамакты тоташтырганда, Мәскәүгә булган юлды бөтенләй карамайдар, ул безгә кирәкмәй. Шуңа теге Квебек постоянно Канадада сыгырга тырыша, шуңа күзгә бәрелеп тора. Монреалдын ягына чыккан юл тип-тигез бөтә теге әкияткә барып кергән кебек. Нәмәкәй, авылга барып кердек, 3 стадион футбольный шикарный. Эргәһендә баскетбол стадионы, эргәһендә скейт парк, эргәһендә спортивный ресторан, эргәһендә бәләкәй балалар өчен специальный площадкалар и Һавантойда теге машиналар тезеп куялар бит. Шунда 2 зур стоянка теге нәмәкәй килеп ата-әсәләр калдырып китсеннәр өчен. Аптыранды гыйм. Карай бөтә авылларда ул шулай. Шуңа теге Квебек французларда спорт әдрәк ныграк үсешкән була караганда. Шуан тагы нимә нык көз бүленә, ысынлап та бөтәһендә спонсорлар бар. Кимәлдәре безнең Онтарио караганда күпкә һәйбәтрәк. 2 уенды еңдек инде беренче. Ну теге әдрәк нәмәрәк командалар үтә көчле түгел. Беренче көчле команда бездә еңде.
Алда 1-1, 2-2 барды, шунан арағынан 5 гол бізге индерділер, еңіліп қайттық енді шын айтқанда. Ләкин нема болды? Неме дәреле? Тәҗрибә һәм характерлары да ике төрле икәнен күреп калдым. Мына бу якта английский булгас, теге более немкәй, логически эшләйләр бит. Теге йөрәктәр морал айтып янып тормай, баш менән генә теге академический футбол уйнар, даже футбол нык икенче төрлерәк. Академический мына пас, мына китапта язган кебек. Французлар улай уйнамай. Французлар теге бер голга арттыра баштасалар, йөрәктәре түбәнеп китә, һине емрәләр дә булалар. Шуңа булар бунда моны шунда яма нәмәрә икән. Нәйсә, нимә әйткем килә? Бөтә балалар да спорт менән шөгыльләнә. Аны авылда прям бөтәһе. Шуң нәмәкәй зурлар да күп шөгыльләнәләр. Күргәнемдер Америкалылар меніңше шулайрак, Канадалар бигрәк тә теге физкультура дип әйтәйек, спортта түгел. Бөтә халык атлап күп йөри, эттәре булса эттәр менән йөри, бесәйләре булган бесәйләр менән йөриләр. Бөтә теге һимер кеше мәсәлән Канадалар табу әз, монда әзрәк. Америка ягында күбрәк тезләрендә. Шуңа минем өчен бик зур тәҗрибә булды, шуны әйткем килә. Ярыш бик матур дип оештырылган, реферилар, профессионал инде. Балалар аптырап кайттылар. Шуңа мин үзем Телеграмда язганным, балаларды күнектерергә кирәк. Минем икенче малай шу футболист, нәмәһе инде теге хаял, ничек була? Түркчә хаял, мечта була инде. Реал Мадридта уйнарга. Мин Реал Мадридта уйнайбыз. Минем өчен шарттар гына булдырасакмын. Бит академияга алып йөрим, өйдән 50 километр. 4 тапкыр барам, алдагына 400 километр баламын академия. Шуан 2 аднала бер ярыштар була. Тегендә монда алып йөрим. Хәлдән килгәнчә. Шулай дөрес дип балаларды юньләндерергә теге юл күрсәтер кирәк. Мәсәлән, әгәр без һәрмендә Канадала гына калсак, ул Реал Мадридта уйный алмаячак. Икенче елга әйтеп куйдым, әйдә без һиннән Португалиягә барабыз, уже 12 яшь, 13 яшь, уже скауттар буларак карай башлар. Шуңа хәттем үзеңдә һәйбәт дип күрәтһәң, барырын тиңне. Шуннан нәмәкәй инде план Б, без һөйләшеп куйдык буның белән. Әгәр дә теге мәгәр зур клубтарга килеп сыкмаһа, бер Башкортстан һин үткәнсе Алла бирһә үзаллы ил буласак, шунда тренер булып эшләйсең. Ярый атай, без проблем. Только мин английса өйрәтәсәк мәгәр ана бит теге төрле сборныйларда теге нәмәләр була бит инде. Тренер да башка телдә һөйләшкән, бөтәһе аңлай да инде. Я булмаса тәрҗемәсе белән эшләйләр. Онда проблема түгел тим. Шуңа малайды әлнән дә нәмәкәй бер максат куйдым. Шуның буенча китеп бара. Иншалла килеп чыккан дигән өметтә алам. Шулай, шуны өстәп куям дигәнем. Менә һеҙҙе тыңлап, Күҙәтүҙәр. ул Кыргыҙстандагы майҙан, балалар өсөн. Ул Канададагы һин күргән, һин һөйләгән әйберҙәр, тәжрибә туплаган. Алла бирһә, беҙ үҙебеҙҙең бойондороҡһоҙ, ирекле Башҡортостаныбыҙҙа спонсорҙар йәлеп итә алырбыҙ ҙа, үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙы шулай уҡ донъяуи спортҡа яҡынайтырбыҙ тип өмөтләнәйек. Өмөтһөҙ шайтан ғына ти. Һәм кешене маҡсат Иншалла. Амин. Кәрәкле нәмә спорт. Эйе. Тамамлайыҡтыр, егеттәр. Тағын әйтәһе фекерҙәрегеҙ, бәлки ҡотороп ҡалған булһа, үкенескә ҡалмаһын, әйҙә, рәхим итегеҙ. Спонсордар буйынса теге Рәсәй тарҡалғандан һуңға теге Алла бирһә бөтөн заводтарҙы үҙебеҙгә тартып алабыҙ. Әйттек бит инде, бюджетты матур ғына итеп эшләп, бөтә аҡсаны бер ергә йыйып, Алла бирһә шунан башлап ебәрбеҙ. Ярҙам итеп, ахыры иншалла килеп етер инде. Мин ҡайсандыр бер хәбәр уҡыған инем, ул Эстонияламы, Литва менән Латвияның береһендәме урыҫтар, теге улар бойондороҡһоҙлоҡ алғандан һуң урыҫтар һөйләй башлаған инде шундай. Бына беҙ һеҙгә шуны төҙөнөк, беҙ һеҙгә быны төҙөнөк. Эстондар миңә ҡалһа әйткәндәр, алып китегеҙ үҙегеҙ менән. Заводтарығыҙҙы алығыҙ да китегеҙ. Урыҫтар ысын әйткәндә, улар да бер нәмә лә төҙөмәгән. Шул уҡ мына металлургияның теге беҙҙең Исмаилов Кемале, Ишмурат Биләриттән, ул аса бит теге Санкт-Петербургтағы академияла. Шунан мин 1999 йылда бик һәйбәт хәтерләйем, «Эксперт» дигән журнал бар ине. Шул «Эксперт» журналында «Вклад американцев в производство Советского Союза» дигән бер статья бар ине, бер 20 бит. Мин теге һыуһаған кеше кеүек шул статьяны уҡыным.
Бүтін Ресейдегі 1930 жылдардағы бүтін завод фабрикалы американский инженердар төдегендер. Үдебеден бір мәлім оған. Шуны хамма мақтанып үдебедеге тип ау. Инженердар гына түгел, мәсәлән, Силәбеләге металлургия заводын тулыһынса Америкала төҙөп, уны йыйып, алып барып, кире ойоштырып куйгандар. Ондай заводтар, фабрикалар берәү генә булмаган. Бик күп заводтарҙы шулай бында эшләп, алып барып ултырткандар. Бүтін тиердік, бүтін завод фабрикалар американдар төдегендер. Ресей Советтар Союзы менән бүтүндәй бәйләнешле ондасын әйткән. Шуға хупай вермәһендәр. Беҙҙе американецтар дәп килтерҙе эштәтербеҙ. Үҙебеҙҙең аҡсабыға. Бая һин әйткән инең теге расистҡа әйләндеңме тиеп. Мин расист түгелмен үҙем шәхсән, ниме? Мин русаф. Урыҫ булған ерҙә йөрөүҙән туҡтаным мин хәҙер. Минең бөтөнләй юлым унда төшмәй, аралашмаҫҡа да тырышамын хатта. Дөрөҫ. Бының турала мин Айгөлдең уйы тураһында хатта яңыраҡ яҙып киткәйнем. Ул беҙҙең генә уй түгел, улар бер-береһе менән шулай аралаша, ҡурҡалар, бер-береһенән ҡурҡалар. Урыҫтар булған ерҙә икенсе урыҫтар булмаҫҡа тырыша. Ул ысынлап та шундай Урап үтергә тырышалар шундай. Урамда китеп ултырһалар, кемдер урыҫтар урыҫса һөйләшкәндә ишетһә, тиҙерәк урап үтергә, бына шуның һунағыраҡ. Ләкин аңлатып китәйек, теге ваҡыт беҙ һөйләшкәйнек Руслан менән Габбасов менән. Беҙ этник нәмә тураһында әйтмәйбеҙ. Бына урыҫтар тигәс тә, ул урыҫ донъяһы. Урыҫса һөйләшкән кешеләр төрлө була ала бит. Русиянан кемдәр генә килмәй. Шулай. Ләкин урыҫ донъяһы ул шулай, ул үҙенән үҙе ҡурҡып йәшәй. Ҡайҙа урыҫ донъяһы килеп етә, теге Путин әйтә бит, урыҫтың итеге баҫҡан ер, теге. Урыҫтың итеге баҫҡан ер юҡҡа сыға башлай. Ҡарағыҙ, ана теге яңыраҡ ҡына әлеге лә баяғы Аляска, ә был яҡта Россия. Шуға ныҡ айырыла ул. Алясканы нисек теге биткәндәр, төҙөкләндереп бөткәндәр. Һәм был яҡтан ҡурҡыныс әллә һарайҙар. Бына ҡайҙа урыҫ донъяһы ҡайҙа килеп итә, шунда башлана үлем, емерлек. Шуның Ҡытайҙа ла шул уҡ теге границаны күргәнһеңдер. Бер яҡта теге небоскрептар торалар. Теге Амур йылғаһы аша сик үтә бит инде. Бу яҡта Рәсәй теге бүткән ауылдар, ә теге яҡта теге цивилизация күренеп тора. Бына Украина буйынса ла күргәнегеҙҙер, һуңғы 2-3 аҙнала Донецкта һыу юҡ дип ишеткәнегеҙҙер, Шунан шул тиктем шул теге Рәсәй барып батып алған ерҙәрҙә тормош насар ти. Хәҙер үкенәләр ти. Элек шул урыҫ донъяһын яҡлап ҡалған килгән кешеләр, шунда һуғышҡан, 2014 йылда шунда һалдат бөргән кешеләр, шул тиктем хәҙер үкенәләр ти. Элек украиндар ваҡытында күпкә һәйбәтерәк була торған ти. Шул Донецкая область теге бөтөн Украинаның бюджетына күп аҡса индергән ти. Шуның икмәктәре донъя буйынса таралған ти. Шул футбол клубтары Шахтер тигән. Донъяла бик һәйбәт менән, ныҡ абруйлы, бик һәйбәт теге үҙҙәренең футбол мәктәбе булған шикарный стадиондары бар уларҙың. Унда чемпионат мира, Европа үткән. Хәҙер бөткән, емерле бөткән бер нәмә бит инде, урынын әйткән. Яра кешеләрнең күҙҙәре асыла башланы, иншалла тағы ла күберәк асылһын да, ошо шайтафандарҙы барып бөтәһен дә бөтөрәйек. Амин. Шулай итеп тамамлайыҡ беҙҙең сираттағы ултырышыбыҙ һәм ғәҙәттәгесә әлеге ултырышта Руслан Сөләймән, Ишморат Хәйбулла һәм мин Айгөл Леон үҙебеҙҙең бик ҡатлаулы булмаған фекерҙәребеҙ менән бүлештек. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт, һау сәләмәт булығыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Осрашҡанға хәтлем килә һаҙна, һау булып торығыҙ.